Joto khupor nai tongnai rao no phai kaham, aini mung khe Joel, nrao nai tongmo khe Bru TV YouTube channel. Tini ni bo video chung khupor kta the the ni khnalai na, nrao joto no video pai ri nai man bo panda wo ma kha bo. Khe tini ni bo video chung skang khupor khna male chini India haktor ni Chandrayaan 3 successful ongmo mani khupor sei. Bono tui ang miya pho no video upload khemo sei. Miya ni saroi yo live telecast ongnai hingmo de, abo live telecast wo spo spo le nairuh mai ha, spo spo le nairuh ya. Tini abo no pho no tola wo comment section wo comment khe man nrao joto no sisa ma kchaih ou. Chini India haktor ni bo Chandrayaan 3 miya wo khe tal wo thanng ye klái ye ha. Abo dei no boro wo bo Chandrayaan 3 ni tal wo kláinai ni mmung khe bo boro Vikram hing ye tong ou. Khe abo ni sing yo ni rover baihkhouhnai ni khe bo Pragyan hing ye mmung phai tong ou. Khe Vikram le tal wo no thanng ye klái ye ha, miya wo no kaham khe no klái mai ha. Khe tre saha sanoi ni yago khe boro ni sing ni rover baihkhouhnai, boro ni sing ni rover baihkhouh ye tal wo berai ye tma tma tal wo toi de tong, tho de tong, abo rao no tini naikhouh ye boro ni aro ni information pa tini hoih nai. Khe bo dei khe sei khe bo rover le tre le tal wo ni sing le chini prithibi yo le uchih tele ha le phaiphi si ya. Khe bo dei khe sei boro wo chini India haktor ni bo Chandrayaan 3 successful ong ha miya ni sal wo. Bo sal, bo 23rd August chini India haktor ni bo panda wo bari khe tini important sal, akhe bari khe tini bo sal no brom ri ye tenai. Tre sal rzaha yakgu pho bo dei khe gbangma brouh saphung pai ha. Akhe bo dei khe chini India haktor ni bo Chandrayaan 3 mission successful ongmo wo chini India haktor ni Prime Minister hing di, akhe chini India haktor ni opposition party ni leader hing di, bo Rahul Gandhi hing di, bari khe bo chini India haktor ni bo scientist ni tini head ong ye tongnai S Somnath, bo ISRO ni head ong ye tongnai S Somnath no bari khe tini khakchangmo kau sa ha. Khe bo dei khe sei chini India haktor ni bo panda wo boro wo miya bo 23rd August bari khe tini sal nangthaohmo akhe important, buskang sal rzaha yakgu pho no bo sal wo se India ni Chandrayaan 3 successful ong ou, tal wo thanng ye klái ou are hing ye sa ye tong ya nai. Khe bo sal chini India haktor ni bo panda wo bari khe important. Abo dei no chini India haktor ni Prime Minister hing di, opposition party ni leader hing di, keha bai keha tini saphihlai ya ye, boro wo chini India haktor ni bo ISRO ni chief ong ye tongnai no tini khakchangmo kau sa ou. Bo dei khe se chini India haktor ni bo panda wo tini nangmo ma, akhe chini India haktor ni bo panda wo tini bo sal no brom ri thaima ongmo dei chini India haktor ni Prime Minister hing di, opposition party hing di, boro wo tini kau baha khe brao chini India haktor ni bo scientist rao no tini brom ri ou, akhe brao ni samung rao no brom ri ou. Tini bo dei khe chini India haktor ni bo panda wo bo 23rd August bo sal bari khe sal ktor ongmo dei chini Tripura hathái wo tongnai joto tribal rao bo panda pho no bo 23rd August bo sal bari khe tini sal ktor sal are hing ye chung hingmai ou. Tma hing khe bo sal wo no ADC maimo sal palao yagmo ni bo panda wo. Khe bo ADC le chini Tripura hathái wo tongnai joto tribal rao ni bo panda wo bari khe tini chuhmo ma sal, akhe bo sal wo chung joto tini bo sal no brom ri thai nang khna hing ye ma choung ou. Bo ADC maimo ni deing yo chung tini chini Tripura hathái wo tongnai joto tribal tongnai rao, bo ADC area ni bsing yo kláinai rao, chung tini chini kaimung chumung ching krung ri ye chini tini tongmung chámung joto bo ADC ni phaing bai khe chung tini krung ri ye drao ri laruh tong kho are hing ye chung tini hingmai ou. Khe abo ni bo panda wo bo ADC maimo ma bo sal no le chung joto brom ri thai sei. Bo dei no miya 23rd August bo sal wo, akhe boro wo chini bromnang EM Sir Babu Ranjan bung bono ADC maimo ma ni kautma rao no bung sa ye nari ou. Arphuh no bung khe keha politician ongmo ni bo panda wo bini kau no tre keha political party ni brouh le tini khnamchu ya na hing ma choung ou. Arphuh no tini chung mchi ya ma le chini Tripura hathái wo tongnai joto tribal rao se bo ADC maimo sal no tini palao nai nang ou, akhe keha sal ktor sal dei khe nai ni nang khna hing ye ma choung ou. Bo dei no IPFT rao pho no 23rd August bo sal wo brao New Delhi yo thanngnai brao demonstration rao khe ou, khe abo ni deing yo brao pho no bo sal no palao ye tong ou. Khe bo dei se tini IPFT thaoh ya, Tipra Motha thaoh ya, bo ADC maimo sal no le joto tini tribal tongnai suh le tini bari khe chini Tripura hathái wo tongnai rao le bo sal no le sal ktor sal dei khe nai ni nang khna hing ye ma choung ou. Bo ni dei se tini krung ri ye chini kau, chini tini tongmung chámung, chini kau uaingsa bai sa ni thanng khe niyom achar mchoi mchu sa mchi ye chung tuisa ye phaimo no chung tini drao ri ye tongmai mi are hing ye chung tini hingmai ou. Khe boro wo bo ADC maimo ma le chini tribal rao bo panda wo tini nangmo ma ongmo brekhe ye chung tini si ye tong ou. ADC le keha wang khe ADC keha government kha ye tongmo se. Boro wo ADC area ni bsing yo le chung brekhe ha tuinai, chini mchoi mchu sa mchi ye chung ha tuisa ye phaimo dei khe se ADC area ni bsing yo le chung bo dei khe se tini ain snam ye chung bo dei khe se tuinai hing khe keha ain snam marma pho no ADC government thing yo tong mi. Akhe ain snam maimo pho no chung ADC ni power bai se chung ain snam mai ou chini ADC area wo. Akhe ubo zaga wo le ubo manoi se phalanai, ubo zaga wo le ubo manoi se phalanai, abo dei khe tini manoi phalanmani phalmarma pho no chung tini rimaimo, abo pho no ADC ni phaing bai sei. Khe ADC ni thing yo tini chung bangma phaimaimo. Chini ADC area wo chini tribal tongnai rao ni bsing yo chung khaukchuimo, chung balai tulai ong pho, abo no chung se bichar khe nai. Chung no tre keha ni brouh tini phai ye bichar khe nai nang ya. Chini thing yo chung se bichar khe nai. Abo bichar khe marma pho ADC ni phaing bai se chung mai ye tong ou. Khe abo ni baoh panda wo chini mchoi mchu saoh nching yo ni chini tongmung, chámung, kau, joto tini krung ri ye chung drao ri ye laruhmaimo le ADC ni phaing bai sei. Abo ni baoh panda wo ADC maimo sal no chung brom ri thai ya khe sal ktor sal dei khe tini naithai sei. Khe bangkuh brouh boro wo ADC maimo sal rao no tini si ya ongpai ye tong ou. Akhe ADC maimo sal no palao ya khebu boro le Tipra Motha rao ni program are hing ye tini phai ya ongpai ye tong ou. Akhe boro le IPFT rao ni program hing ye aro thannglai ya ongpai ye tong ou. Arphuh no bo tini bo sal, bo ADC maimo sal no le joto tribal tongnai rao tini bodei khe saiphihlai ya mani, bo sal wo tini khakchang ye tongthai, akhe bo sal wo ADC tuibinai rao, ADC mai mani baoh panda wo saohthaih ye gbangma tini praing chonai, akhe gbangma tini saohthaih nai, abo dei khe ma tuiphang kaham rao no tini uaingsouhthai, uaingsouhma sal se ong khna hing ye ma choung ou. Khe bodei se ADC chini baoh panda wo bari khe chuhmo ma ongmo, ADC ni baoh panda wo tini krung ye chung tini asuh chini mchoi mchu saoh chini tuimung, tuisa ye phaimo, abo achar, abo niyom, abo ain no chung tini krung ye tui ye tongmaimo ADC ni phaing bai are hing ye chung tini hingmai ou. Khe arphuh no bo ADC yo jeba ain kta, jeba chini tribal tongnai rao ni baoh panda wo chuhmo ma, akhe chini tribal tongnai rao ni baoh panda wo nangmo ma, abo ain no snam paiphi pho, bo ADC wo, boro wo governor boising ya khe abo ain no chung tui ye tongmai ya. Boro wo governor boising nai nang ye tong ou. Khe tini krung ri ye chini Tripura hatheh wo ADC maipaimo ni yakgu wo, chung tini tribal, chini tribal tongnai rao ni baoh panda wo tini gbangma chuhmo ain rao pho no kha ye la ha. Arphuh no tre chuhmo ma khe chung tini drao ma, abo dei khe ain rao pho no chung tini khasouhmai ya na hing ye ma choung ou. Mami hing khe chini Tripura hatheh wo ADC maipaimo ni yakgu wo Congress rao tini ADC government no tongphi ha, abo ni CPIM tongphi ha. Khe boro rao khe bo tini gboing baithang ni brouh se, tini mkhu ka wo tong so, gboing baithang ni brouh se mkhrouh ong ye tong ou. Abo ni baoh panda wo krungha krungha gboing baithang no tini kri ye, sasa ni baoh panda wo nangmo ma, abo dei khe ma ain, abo dei khe ma niyom, abo dei khe ma achar, abo dei ma rao no chung tini kha ye laruh lai ya na are hing ye ma choung ou, lai thanngnai bosi bosi rao wo. Khe boro wo tini CPIM wo hing di, Congress wo hing di, gboing baithang ni brouh se mkhu ka wo tong so ye, gboing baithang ni brouh se tini mkhrouh ong ye tui di, tuithul ye tongmo ni baoh panda wo. Khe ADC se chung mai ya ong sing khe, chini tini tongmung, chámung, chini tongthai, cháthai, chini kau, dai di no tini kma ye thanngmo ong kha mo, skang chini kma pai ye thanng kha mo. Tini krung ri ye drao ri ye tongmo, boro ADC ni phaing bai are hing ye chung tini hingmai ou. Taoh ni chini ADC ni government khe bodei khe sa ye tong ou. Boro wo taoh ni ADC government tini chini Tripura hatheh wo tongnai joto tribal rao ni baoh panda wo gbangma chuhmo, akhe nangmo ma ain snam paimo, abo ain rao no tini krung ri ye, chini tini governor boi ya ong ye tongmo ni baoh panda wo ADC area wo abo ain rao no tini tuimai ya ong ye tong ou. Khe bodei khe se ADC ni tini gbangma ain rao no tini krung ri ye governor boi ya ong ye tong ou, are hing ye tini saphi ye tong ou. Khe bodei khe ongmo ni baoh panda wo chini ADC mai ye tongmo ni bsai rao pho no tini chini Tripura hatheh tongnai joto tribal rao khaukchuimo mai ya pai ye tong sei. Khe abo ni baoh panda wo boro wo tre tini saphi ye tong ou, taoh ni ADC government khe boro wo gbangma rangkhau poisa pho no kroi ni baoh panda wo ADC area wo develop khe tuisamai ya are hing ye saphi ye tong ou. Khe bo joto tini ADC government ni mai marma, akhe ADC government boro wo je ain snamma abo joto no tini pass khe ye tini bo joto tini kaham khe ong smoothly khe tini ADC government run khe tongmai ha hing khe, bo no tui ye uang khe tre tini chini Tripura hatheh tongnai tribal rao pho no tini Greater Tipraland pho ma pho hing ye tini saing ye tong nang ya na hing ye ma choungphi ou. Khe bodei khe se boro wo ADC chini Tripura hatheh tongnai joto tribal rao ni baoh panda wo tini bari khe nangmo ma dei khe ang ma tong yagmo rao. Khe nrao le ro tma brekhe chung bo ADC maimo ma sal no chini Tripura hatheh tongnai joto tribal rao bari khe sal ktor sal dei khe de nai, nai khe de nrao le nuh, nrao le ma tong, abo dei rao no nrao tola wo comment section no comment khe ma maksa ou. Khe tini ni bo video bo ADC ni kautma no sisa nrao joto no sai nari thing yo. Nrao mchi souh yagmo rao tong khe tola wo comment section no comment khe sung di, ang abo ni reply ri nai. Akhe taoh ni jora bo video no like ri ya khong khe bo keha like ri di, tola wo je mungha comment khe di, nrao ni keha comment, nrao ni keha like sa no tre bodei khe hama no khupor sai nari ma khaba chari ou. Akhe tini ni bo video last no malai phi na tre keha video wo tre khupor kta rao chung malai phi na.